Je vais vous parler aujourd'hui d'un autre idiome germanique, le yiddish. Le yiddish est comme l'alsacien un dialecte haut-allemand qui, né au XIe siècle en Rhénanie, s'est bientôt répandu dans toute l'Allemagne. Mais suite à l'antisémitisme provoqué par la première croisade à la fin du XIe siècle, puis par la peste noire au milieu du XIVe, il s'est déplacé vers l'Est, où il a subi l'influence des langues slaves. D'abord la Pologne, qui a fait très bon accueil aux Juifs au XIIe et surtout au XIVe siècle, puis l'Ukraine et la Biélorussie, qui ont fait partie de la Pologne à deux couronnes, Pologne et Lituanie, de 1573 à 1795, mais qui, après 1815, se sont retrouvés en partie dans l'Empire russe, lequel a confiné les Juifs à des zones d'assignation, les Städtler de la campagne et les ghettos des petites villes. À l'ouest, le yiddish occidental, parlé par les Juifs d'Allemagne, rejoint après 1815 par ceux de Prusse et d'Autriche, est mis à mal à l'époque des Lumières par les Maskilim, les promoteurs de la Haskalah, ce mouvement rationaliste et libéral invitant les Juifs à prendre la langue de leur pays, ce qui se fera d'autant plus facilement que les langues sont plus proches. Le yiddish qui a vent en poupe est donc le yiddish oriental. Mais au même moment, au XVIIIe siècle, il sera mis en concurrence avec une autre langue, l'hébreu. En effet, tout en redoutant son usage profane, les Mitganim, les orthodoxes de Vilnius, la Jérusalem du Nord, défendent l'usage de l'hébreu, alors que les Hassidim de Pologne et de Podolie, en Ukraine centrale, les partisans d'un mouvement religieux mystique populaire fondé par Baal Shem Tov, défendent l'exclusivité du yiddish. C'est ce yiddish oriental qui nourrit la première grande littérature juive au XIXe siècle, celle de Sforim, Alechem et Peretz, après le premier jalon posé par Lévita au XVIe. C'est lui qui fut reconnu langue de la nation juive par la Confédération internationale de Tchernowitz en 1908. Et c'est lui enfin qui suivit les Juifs dans leur migration dès la fin du XIXe siècle vers l'Amérique du Nord, où le prix Nobel de littérature 1978 revint au cadet des frères Singer. C'est donc ce yiddish oriental que je vais vous faire entendre dans la bouche de Michel Tauber et dans un corpus de mélodies populaires juives que nous retrouverons quand nous aborderons le russe. En effet, quand Chostakovitch composa ses poésies populaires juives en 1948, il utilisa la traduction russe d'une compilation qui avait été publiée 8 ans plus tôt en yiddish par Dobroshin. L'opus 79 de Chostakovitch comprend 11 poèmes. Comme les 3 derniers, qui chantent le bonheur des Juifs dans les kolkhozes du RSS, relèvent d'une propagande soviétique difficilement assimilable à la tradition populaire juive, nous choisirons les 6 de notre corpus parmi les 8 premiers. Et là, il s'agira, tout en appréciant la musique de ce yiddish polonais, de montrer ce qu'il doit à la langue germanique d'origine, aux langues slaves d'accueil et à l'hébreu. Notez ces quelques précisions préalables. Le yiddish s'écrivant avec des caractères hébreux qui se lisent de droite à gauche, il vous est proposé ici dans une translittération en caractères romains. Comme il existe différents codes de translittération, je doublerai celle-ci d'une transcription phonétique en API. La version allemande proposée n'est ni une traduction ni une translittération, mais ce qu'on pourrait appeler une corrélation, censée mettre en évidence le rapport existant entre un mot yiddish et son équivalent allemand. Et la traduction française recherche elle aussi le mot à mot le plus proche de l'original. Das gestorbene Kind, Sohn mit der Regen, die Kalle gelegen, de Chussen gekommen, die Kalle verschwunden. Sog, wemmen hat sie gehabt? A Jingel, wie ist sein Nomen? Moischele, Moischele. Gewiegt, wo hat man Moischele? In Wiegel. Was hat gesäugt? Bräut mit a Zwiebel. Wo ist begraben? In Griebele. Oi, Jingel, in Griebel. Oi, Moischele, in Griebel, oi.
La corrélation allemande montre que tout le texte est apparenté à l'allemand, à l'exception des mots hébreux Kaale, la fiancée, et Chosen, le fiancé, ce qui se conçoit facilement vu l'importance et la spécificité du mariage dans le monde juif. Schluf, schluf, schluf. Der Tate vorn wird in Dorf, brengen wird an Epperle, a gesund in Kepperle, liu. Brengen wird an Nisserle, a gesund in Fieserle, liu. Brengen wird an Nenterle, a gesund in Hentele, liu, liu, liu. Brengen wird a Jeichele, a gesund in Beichele, liu, liu, liu. Brengen wird a Feigele, a gesund in Eigele, liu, liu, liu. Brengen wird a Häserle, a gesund in Nässerle, liu, liu, liu. Pas d'hébreu dans cette comptine, mais 2 mots slaves, tata, père en polonais, et liu-liu, dodo en russe. C'est la formule qu'utilise Shostakovich en russe dans la mélodie suivante, spi liu-liu. Tout le reste du texte est d'origine germanique, mais certains mots demandent toutefois une explication. Le diminutif affectueux allemand en Lein dans Köpflein, Nüßlein, Enslein, Bäuchlein, Vöglein et Häslein est en chen dans Äpfelchen, Füßchen, Händchen et Näschen, là où le yiddish conserve uniformément la forme en le. Repérez d'autre part le mot Jeichele. C'est le diminutif d'un mot qui n'existe plus en allemand moderne, mais qui vient du moyen bas allemand Juche signifiant soupe. Les comptines mettant la musique des mots au-dessus de leur sens, il est évident que pour une traduction française élégante, il faudrait trouver des paires du genre de celle-ci. La 3e poésie étant à nouveau une berceuse, passons à la 4e. Oi, Avrom, ich kann und dir nicht sein. Ich und dir, in du und mir, können nicht beide sein. Gedenkst du dort bei dem Teuer? Hast du gesagt, das soit mir in euer? Oi, wei, Rivkenju, gib je mir dein Piskenju. Oi, Avrom, können nicht beide sein. Gedenkst du, mit dir beim Boulevard? Du bist der Kluge, ich bin der Narr. Oi, wei, Rivkenju, gib je mir dein Piskenju. Oi, Avrom, können nicht beide sein. Gedenkst du noch das reute Kleidl? Wie bin ich gewesen als süße Meidl? Oi, wei, Rivkenju, gib je mir dein Piskenju. Ce poème contient un mot hébreu, soid, secret, et un mot polonais, pisk, gueule, employé ici dans un sens affectueux que corrobore le suffixe niu, fréquent dans les langues slaves occidentales. Herrsche, Chasje, man darf nicht gehen, man tor nicht gehen, mit keinem tor man nicht gehen, oi, nicht gehen, oi, nicht gehen. Als du wirst gehen, bis in spät bei Nacht, ei, wirst weinen später. Chasje, Herrsche, Chasje. Ce court poème ne semble contenir qu'un seul mot étranger à l'allemand, Tor, qui signifie l'interdiction absolue, on ne doit pas. Mais ce mot n'est ni de l'hébreu ni du slave, c'est du vieux haut-allemand. Reb Elje. Schiefe Reb Elje sitzt in Chalat. Zirl, sein Tochter, sie hat sich geschmatt. Zirle, Tochter, do war dein Glück, komm von dem Scheige zum Taten zurück. Zirle, Tochter, Kleider und Ringen, dir käuf ich allein. Zirle, Tochter, und neuche Chossen gefinn ich dir, was klug is und schein. Zirle, Tochter, ich bin dir Meuchel Ringen, ich darf nicht kein Naden, nur mein geliebter Scheigetzel soll sein mein treuer Mann. Hört sich zu, lieber, gib ihr a pur Steußen, dem alten Jeden warf Reus schon dreußen.
Zierele, Tochter, zurückkomm, Tochter. Zierele, Tochter, zurückkomm, Tochter. Zurückkomm, Tochter, zurückkomm, Tochter. Oi, kehr sich zurück zu mir, Zierle, Tochter. On retrouve ici le papa polonais de la première berceuse, tate, et on découvre le mot ukrainien signifiant robe de chambre, chalat. Mais ce qui caractérise avant tout ce poème intitulé Reb Elie, rabbin Élie, c'est l'abondance des mots hébreux. Shived signifie 7, et Shivesitzen renvoie à un rituel de deuil. Pendant 7 jours après l'enterrement, on ne travaille pas, on ne se change pas, et on s'assied par terre ou sur des chaises basses. Geschmat vient de la racine verbale signifiant anéantir. Or, il n'y a pas pire anéantissement, pire destruction pour un juif que la conversion. Dans le même ordre d'idées, shagetz vient de la racine nominale signifiant abomination. Or, il n'y a pas pire voyou pour un juif qu'un goy. On a déjà rencontré Chosen, le fiancé. Moichel signifie pardonner, donc j'oublie, je te dispense de tes anneaux. Et Naden, c'est la dot. Notez enfin que le prénom Zierle vient lui aussi du vieux haut-allemand Zier, qui signifie joyau. Der Winter. Es liegt in Bett Scheindl, mein Scheindl. Mit ihr euer zusammen das Kind. In Stub ist nito kein ein Spendel, in Fenster, dort bloß sich der Wind. Der Winter ist du schon. Schreit, Kinder, kein Koichs nito. Oi, schreit je, ihr Kinder, der Winter, ist wieder da. Le seul mot hébreu ici est koyer, qui signifie force. Scheindl est un diminutif de l'allemand schön et nito le raccourci concentré de nicht da. Vous pouvez entendre la 3e de ces poésies populaires juives chantée par Talila sur le CD Berceuse du monde entier. Mais comme notre locutrice Michel Tauber, professeure au département d'études hébraïques et juives de l'Université de Strasbourg, a aussi une magnifique voix chantée, je préfère vous faire entendre une chanson de son CD Yiddish Balkans, Du sollst nicht gehen, qui rappelle un peu la 5e de nos poésies populaires juives. Du sollst nur gehen mit mir. Du sollst nicht gehen zu der Mama in Stiebele, nur kommen sollst du zu mir. Tararara, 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 wo ist das Gässerle, wo ist das Stiebele, wo ist das Jüngerle, was ich hab lieb? Nicht doch das Gässerle, nicht doch schon das Stiebele, nicht doch schon das Jüngerle, was ich hab lieb. Tararara, tararara, a Liebe fang sich von der Schmeichel bis zu a Kusch. Es nimmt a Weg beim klugsten dem Seichel, das glückste Mädel meldet sie nicht. Tararara, tararara, Comme l'alsacien, le yiddish est menacé de disparition. 85% des 5 à 6 millions de victimes de la Shoah étaient issus des pays traditionnellement yiddishophones, où le yiddish est donc désormais perdu. Quant aux juifs d'Europe occidentale et des USA, ils se tournent souvent aujourd'hui vers l'hébreu, la langue nationale de l'État d'Israël fondée en 1948.
Nombreux cependant sont ceux qui ont compris qu'avec le yiddish disparaîtrait non seulement tout un pan de l'histoire juive, mais aussi une littérature d'une qualité exceptionnelle. Et leur combat est suivi de prodigieux effets. Merci à Michel pour tout ce que cette vidéo lui doit, et à bientôt dans la musique des langues, avec 3 versions musicales différentes du célèbre poème de Goethe, Kennst du das Land?